Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera untuk kita semua. Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu, dimana Kang Mumu akan memberikan informasi terkait benih padi terbaru yang memiliki produksi sangat tinggi dan juga anakan yang cukup banyak. Jenis padi ini merupakan padi umur genjah yang cocok ditanam di musim penghujan ataupun di musim kemarau. Jenis padi apa? Mari kita simak bersama-sama. HG02 di mana jenis padi ini merupakan keturunan kedua dari Hercules ya. Jenis padi ini merupakan jenis padi galur yang berasal dari Aceh. Dengan malai yang cukup panjang, dengan produksi bisa mencapai dengan 12 ton per hektarnya. Ini menjadikan andalan bagi para petani untuk meningkatkan produksinya. Untuk umur sendiri ini lebih genjah loh, 80 sampai dengan 85 hari setelah tanamnya. Dengan anakan perumpunnya itu 30 sampai dengan 40 perumpunnya, cukup banyak juga. Untuk daun bendera yang pastinya tegak sudung, ini aman dari serangan hama burung pipit. Selain jumlah bulir yang banyak bisa mencapai dengan 350 bulir per malainya, rendemen dari jenis padi ini cukup mantap ya, bisa mencapai 80 sampai dengan 85%. Makanya ini para petani wajib mencoba ditanam di daerahnya. Paritasunggal di mana jenis padi ini merupakan padi genjah ini dikabarkan bobotnya melebihi impari 32 ya nah, bisa dilihat sendiri dari rumpunnya anakan sendiri cukup banyak ini bisa mencapai 40 batang perumpunnya nah ini malainya ya Nah malainya cukup banyak bulirnya panjang besar rasa juga enak nih Umurnya 80 sampai 85 hari sudah bisa dipanen ini, para sahabat. Anakannya nih. Mantap ya, banyak. Bisa sampai dengan 40. Yang jadi malainya juga nih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 nih. Nih. Mantap ya perumpunnya. Untuk pengisiannya nih. Ke pangkal juga terisi nih. Ya. Nih ini juga tahan roboh nih nah, sahabat lihat perumpunnya nih mantap ya perumpunnya oke okay. Eh, perumpunnya nih uh mantap hmm Uh, ini sudah ada yang tanam di musim kemarin bobotnya melebihi dua ya. Tanaman tidak terlalu tinggi, batang tidak terlalu besar untuk di musim penghujan ini juga tidak roboh ya. Aman dari kerobohan. Yang selanjutnya yaitu jenis padi MHR 70 di mana jenis padi ini merupakan padi terbaru ya, persilangan dari padi M70D dengan Trisakti yang merupakan jenis padi umur genjah. Umurnya bisa mencapai 65 hari sampai dengan 70 hari setelah tanamnya, dengan anakan produktif 28 dengan bobot per 1000 bulir 30 gram untuk potensi hasil ini bisa mencapai 12 ton dengan rata-rata hasil 10 sampai dengan 11 ton per hektarnya. Untuk rasa nasi sendiri yang pastinya enak dan juga pulen. Jangan khawatir juga karena ketahanan terhadap penyakit lumayan cukup tahan. Yang penting lagi, jenis padi ini mudah adaptasi. Coba bayangkan dalam setahun kita bisa menanam empat kali kali aja dengan per hektarnya 10 ton sudah 40 ton per hektar dalam satu tahun petani di Indonesia SRPO8 memiliki keunggulan usia panen yang sangat singkat kisaran 72 sampai dengan 75 hari setelah tanamnya dengan biaya produksi yang sangat minim dan toleran terhadap OPT terutama jamur menjadikan jenis padi ini dicari oleh para petani bagi para sahabat yang belum mencoba silahkan mencoba karena selain memiliki produksi yang sangat tinggi bisa mencapai 12 ton per hektarnya perawatan dari jenis padi ini sangatlah mudah dengan memiliki anakan sekitar 35-40 batang perumpunnya Tekstur beras putih tanpa kapur serta rasa nasi yang pulen Menjadikan jenis padi ini favorit bagi para petani di Indonesia Khususnya di daerah Jawa Yang selanjutnya yaitu impari 38 agritan di mana impari 38 tada hujan agritan telah teruji hasilnya pada kondisi kering impari 38 tada hujan ini memiliki hasil gabah kering giling sebanyak 5,7 ton per hektarnya umur padi ini sangat genjah yaitu sekitar 90 sampai 95 hari setelah tanam dan untuk ketahanan terhadap hawar daun bakteri ini cukup tahan kemudian tahan terhadap penyakit plus, tetapi agak rentan terhadap wereng batang coklat biotipe 1, 2 dan 3 Itulah jenis padi genja yang menjadi rekomendasi ditanam di tahun 2025. Bagi para sahabat yang pernah menanam, silahkan berbagi pengalamannya di kolom komentar. Dan jangan lupa subscribe yang belum subscribe dan bagikan video ini bila bermanfaat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.